بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيونا الله تبارك وتعالى yongo ayoyi na pafani wi Allah tabaraka wa ta'ala tungu ngambo kere na po mbo ya kan shuru po kashe titin ni fa ayoni tamfu pushi yo yi mu po me yo bo kan ndo me po yeshin bi yeshin sisha bo bo dan to yeshu po yesha abren ja aka shupo aba mare po yo ashet mbin sha'na na po islami yo ani po ku shiwe po ntunte shiwe wo mbum mbe yo ayene nget po muslimina awa bo punga mbere punga Allah tabaraka wa ta'ala maka aba mbishimene mpo ne bo nkap mbo ne bo ntunte mbo ne bo power mashi ime pa muslimi shi Allah tabaraka wa ta'ala makuwira ngamo ke kwati mu afi akwati mawi ayere ponja antembia shi fa ayoni shindiri bukan shuru po kashira tuna ta ala ni'matil islam ta pu e islami yo Allah tabaraka wa ta'ala yiro po an fantima abadan tu islami na pawusha yo abantim iya ka in kapshin gamboket yo Allah tabaraka wa ta'ala ya na pona wanja an fanta mdi ashe insha Allah Allah tabaraka wa ta'ala ya buma po fushin do po mashi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam maka Allah azza iya wintun tenga shishishi yinjiwi mfuka iya ne ma'ansa ami ayyana manga po ba fam kere nshuru po ba kashe ta ka po ne ma ansa irin ga ta ma yinna to ko ka mene yi kun tunte mi yinna e ma ansa amina ayera aka ba si mi pa mu'mini ya salatin dunga tam aka ba fu e ka po wanjo ga ta alayhi salatu wassalam nze mi na fi ka pe ma insha ashu assalamu alaikum na mato masalana pimanji na piyo ya yira salatin dumu won kunana gante ka puku shaba shu Allah azza wajal tuwa in shashan malaika Allah shashan malaika Jibril ito wanda ya shi zai nan gante mi ire na po mi kulu Allahumma salli ala Muhammad Allah bin kan ga mi ngere mashi ta fam ka chupo na manti in shurupuwa ta kawo man ju pontun ta irin ganta gobin kan bura salatin burin ji na pona Allah ya banga pum shadket mo annabi Adam in sheshi e panga antan bandam gunjuman sai mante bu an zannan gunjuman sai mante ta kayan tumu wap etin jam ngone pota rana na ina kan ga mi bore mi Allahumma salli o Allah mama ka yi wuntunte yo puwo mushu sa'ana fi me fi yab salatin domina fi min kan burnu a fi kan jabu salatin domi tamfi in tunte ni an gara puwan sha'ami Allah san tiran ka salatin yara wa me ndo pande ya baka wi shurin bari mbe nge miya wa me ndo sun fi ya baka bata oshin so ombomi po shabaton to oshin da ma shin gome yo mu kiyama na puwan sha'ami Allah azza wa jalla mi puwa ma nfi shira pren abuwa yira ka aponta ta islami po ba ti yi mashi mai po pa vet in jom liye tanga mu ngura yo ashi po palienje yira ngun ito nyi upo ngumpan ka mai ka ito yi mun nan bu mun dan mai ka e fun shi ko ngwari ta kai ko irin guna an ga ka mun mabo. Mbi ma ndap. Yede me mbe nju nshuri tenda de nju bi ma bo tampe to kuni. Famille me mbe yonori abe ka funze ni mi na pianto ma jem dinga. Ka shuka lumba ma lamti mi ndigma. Ngware pimba in fu shi mbiye ba an bishe meni na piep yi ngu ne ren to na pimba ram shi mpo pin nju yire limar lamte a pin ja ambu ku ngu limu ay ne mba popona a yara ndi shi po yomi po pie po ngaka po ba yam dale adillatu bidayatu mutafakkih ngwa mbi entum po na kitabu siyam yani ndaler wa ya yon yin kenan mba yire mba baza yo ngu sujet ya wan katin yin kenan an zai bon tigma na avant ke po ndu utin dalewa po ye she po ta ya ka ku lien jima ma mi na po ye she po ta yi wa ban kan fu mukaddima entrée en matière. Mashi mi afaka po sho sho ngwaro po nda nda in shosha manga in biran guna manga kiyi muna shesha tanko mashi shosho ngwaro yinji yuwa nguni ran ka ngu po yuko wen ka amben po ngu yuko ba ya yon yiran guna embu manda nga meket wanda to yi ko ko iran gunda ne ko warna a yaran da shi po apam ya shata mbu mbu pene papa tenga imbi iran shake nguna manga ko shindi momi amba fuye ka nshengun sinyale me puna ime bo puna mbu manda nga meket pena sente malap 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 tem fu ka po pie mun shamo sho sho ngwade ta pie bir nguna mbe bo to yo man sai insha Allah. Na abe ban jonte yi yo ma an kirtina ben to ta ma sai nan jafla na mi al muqaddima entrée en matière bu po anto yi mi bato ta mi annasu ala asnaf fi istiqbali shahr ramadan shahr ramadan. Mwa ban te mi pempa bo mbu mbu ti eti indiep in kwat emut ramadani. Farabi yombu ben to te mi kayfa nastaqbilu ramadan. Pour reçoit et accueillir yira shakke ramadani po kunana farabi yondi ashima semba to tami annasu ala khamsati asnafin. Na pempa po ma tembu ti ti mbiet yira ngun. Te reçoit yira shakke ngun. Yira iten signalé ngwari dans quelques jours. Maka yuwa ndi ashibe bin ju ashu ushete ka pun ka ba ma asha. Nkiye ka amba tongule mun ko ashin shi ushe shi ushe na. Amanga yi pandemi ya ban kan ji ayat pun shi kan ko poyire na. Na Allah azza wajal da punga shi. Ibe pintuwa nge pun to yam yeti yin fu she mo yim yabon fu telephone. Yu ase pun communicate ngere mashimi samga unga yi pun kam ko ngo susuna aye ira pakan juanga jap numero 1 ni na. Bo pa to yami ma ya pa pa yu pa pa yu ntim. Po pa fruit po pa yu no abe mi wa min an-nasi man yastaqbilu ramadan bit-ta'am wash-sharab fa huwa ramadan lahu. Aba maru pum pen te mi mi ramadani. Ne pum pum bi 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 ra mu po te ka ban sho sho ngwara po te mfusha nkunku e pe pa yin zam mi shen zam mi sha. Po pe yu nu ya ba pa ma fusha fusha shin wanzu na. E frigo shop ne pe yu pe pe pa yin bo kem bo ke po pe yu nu ya ba yu ram shen zam mi shen na. Naam. A pe yi da ba yam ge in ye bi na ngu nu in kan to to nyi wa man sinyale ngwa de po ne ngambo kera. Mbari wa minan nas man yastaqbilu ramadan bil lahwi. والذنوب. ويخرج من الذنوب. Mbara mbu pwempa yo pere yap Ramadani. Mbon sho ngwarap ngon junte po nku yu yuaye afe mba yo distraction ne po. Mashi ba mba afu ntum ngeme ka ishu nje nkunje iwo mba afu shintum. An wa mende ngwan po ka in shin to te ket ngu e yo seri se ton kan jaket. Note apa yenge mfu Ramadani ngera ipindi nan tuantam ta Ramadani po ka ayu an bishi menina po kumshi wondo mine bin tuantam ta Ramadani po ta kani po nan dondon. Mbaram bu punitat wa minan nasi man yastakbilu Ramadan wala ya'nihi asla. Aba maru pune bin Ramadani na shi shi pun ya Ramadani. Nji umya na to shamba ne pomba ne mu shishiyam ngend amre santi malam ti ne shishi wayo and difference me mu ummat maruba muru Allah tabaraka wa ta'ala sho apan tim ye kan dalerwa fu sho shamun pon dalewa fu shin to muna abani krime ikama bo a transit ye ke lon kama transit shi mo palien jibo shi mo pa mura abani ana mzin shemni etenga ka Ramadani ntona aye matori yimni mi Ramadani yitna mbu ato yangani boka in shishike mbum nkure village pom makpa meke me boto maduwala ikpa ngom fushin tutu panten tutu panten tutu panten njap shematu yap petemmen katnan te me mashe bunfi abi mbungere po bal yinge objectif timbi Ramadan po shoshin wale tinga Ramadan pa bomi Ramadani pani ipoli amasekie yuan kopshin wushu bin kopshin toru ulo bin kopshin destination mu ambo yobo destination bo maramu an be shimi kopshin destination timfu kopshin yobo bin kopshin tima ushin bo maru mu mara jannana uyon yomi wa fu shi Ramadani po min shi kan bin family ne afaka unge panten ne patan man fi open session bin manga ato ka amer di Ramadan won jun to shi tengam gambe na alami o fa Ramadani na bo yi mun iman ju imbu ko objectif yuwayo ban fu Ramadan na. Na'am abandi ashi mbara yi ikpa ومن الناس من يستقبل رمضان ويعتبره السجن. أبا مريبان يو رمضان مكا أسنى لنورين ياتونا إيشن بي رمضان بونونغو بي مؤمنته مغا أنغو بي بنجوان يم رمضان ومي أبا أندانجم أنغو بابوا دنوي ناتو نغو لين وكأنزو ناتو nten saka takaye nku pututu pu amanja ana api mandi ayere ndi ashi injwe mi o ala mo na jampe me nga pranyi ga ya mangen ka manja antami mote soti mante ngwa meni farkuna yira batena yenjo mangen soti mante ngwa men farkuna yira batena e yondi ashin conseil Ramadani ma mandanjam. Na'am na'am mbatuwata mbara mbupun itien aba mu'mini ga sonte ndo Allah tabaraka wa ta'ala wal muwahhid banga yab Allah tabaraka wa ta'ala yin mota tambu tauhidi wa muttaqi banga yam ku mafani pungu yuko wayo Allah tabaraka wa ta'ala kenna banga ndo te ne yuwa Allah azza wa jalla sa'ana kayfa yastakbiluna Ramadan shi pun ndiyap nim fushin warapon kuna eto yani te akeyi yira mura نستقبل رمضان بالفرح والسرور نا يبقى مؤمني نا رمضان بوت سيم وات بولمتم mangaka mene ekwata Ramadan na mu manda ngamaket ekwatan ngambo kere ndiri ndi mona manga ba mure Allah tabaraka wa ta'ala. Enchaîné ntum ne pa rebelle melu pa shayatin aba mure Allah tabaraka wa ta'ala mba antum ne mishuunda pura aba mure Allah tabaraka wa ta'ala mba antum ne ngu shuunda aljanna aba mure Allah tabaraka wa ta'ala nto ngu nshuunda mumande ayendi ashi shetani yepe nkwati possibilité inui to womoshu yeke lo manui nkasana do ayera we me te niveau yo mene ika na te mu ramadani manjo man ben dam sha shan gomin kase ben yin jon tam yi man biya mota ebe soti man te gomin farkun ke yo bin kuma tungu tutu epu ndam kumatu shi ngukana yimi itapi wate mo shetani po moli mwa ku witi da fumba ku shetan don mu'mini fa yinga ta fi ramadani ban bi ramadani shi po na tutun ku payu payu po kun ku no po kun ku pastan po kun ku indi ramadani ta ka e shi fi ban shi shi po mbum pa famille ban me nka bon kun ku tutu panten ma shi ban fi im ramadani ba tumi yuwan po yinga mbum ya masena shi mu'minin ba yiwu indi bi ramadani man shi ramadani wai kan dan jama de mu'mini ba yiwu ramadani mabantuwa aba wannan limtin marin timi Allah tabaraka wa ta'ala bin fani ne mu occasion ima ari bi fani shi mu open e kwata mi iya ne maba destiny po mu muri pu maramu Allah tabaraka wa ta'ala fo ne ne kwata yeda mu mashi mi afaka destiny shi ne ba e kupshi na iya ne maba mun yaran pa mu bu andon mante Allah zoje fo ne ni ne mo occasion en or te ka yi rashite ngwa fa masi Allah tabaraka wa ta'ala na don yeban juye ka mu'mini mba nsho shi wat ta fi ramadani te ru tembu e pu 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 tankana insha Allah tabaraka wa ta'ala po shi to yun tenjo famjo po nku yuwa yu apa ne po ka droit eti inget te fu ka ramadani te annoncé e ngwarina insha Allah po shi ka po tamyira ke famjo po yi famjo na po shin yi ta ko kitabu siyam yuko bayo ayon dalewa yin kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.